Et voilà une bouteille que je vais jeter qui date sûrement du 31 décembre. Et quand c'est fauché au mois de juin, et ben voilà. Voilà ce qu'on retrouve. Elle date sûrement du 31 décembre. Je trouve ça absolument dégueulasse. Donc ne vous inquiétez pas pour le Covid, j'ai ce qu'il faut. J'ai mon Agnos gel dans la voiture. Mais moi, c'est même pas pour le Covid, c'est pour l'écologie. Voilà. Je trouve ça absolument dégueulasse. Le verre, il faut savoir que c'est 1000 ans. Si tout le monde faisait ça, je trouve ça absolument dégueulasse. Donc voilà, moi ce que je fais, je vais le mettre. Donc c'est pas une bouteille qui n'est pas à moi. Voilà ce que je fais. Je trie. Et voilà ce que ça m'a fait. À cause des gens. Voilà. Il faut que je ramasse à cause des gens. Donc voilà, ceci était le mot du jour. Pensez écologie, ne jetez pas dans la nature. Je vous en prie, que ce soit des papiers ou n'importe quoi. Merci, merci, merci.